Bienvenidos. Todos conocemos a esta hermosa criatura, que aunque su nombre sea algo confuso, ha sido uno de los dinosaurios más reconocidos y extravagantes por su gran cresta. El Parasaurolophus es un ornitópodo de la familia de los hadrosáuridos, que habitó en Norteamérica hace 76 a 73 millones de años. Este animal ha aparecido en multitud de medios, desde películas, series y en unos pocos documentales, videojuegos, libros, juguetes y vamos, hasta en la sopa te lo puedes encontrar. Es un dinosaurio que se resalta de los demás dado a la cresta que tenía, y en ser el único dinosaurio a que se le conoce su posible sonido. Antes de la década de los 2000, se hizo muchas hipótesis del uso de esa cresta, algunas un poco fumadas y otras decentes. Sin embargo, para 1981 el paleontólogo David Beisampel realizó un estudio tras analizar la anatomía interna de la cresta, ya que en 1975 James Hobson dio una hipótesis de que las crestas de los hadrosaurios como Parasaurolophus eran estructuras de exhibición visual que también funcionaban como cámaras de resonancia para la comunicación vocal. Se encontró que la cresta de Parasaurolophus realmente era capaz de actuar como una cámara de resonancia para el sonido. La cresta era hueca, presentando cavidades que se conectaban con los conductos nasales. Sin embargo, en la especie Parasaurolophus tubicen, dichas cavidades eran más complejas que en la especie tipo Parasaurolophus walkeri. Beisampel propuso que los Parasaurolophus adultos se comunicaban a largas distancias a través de sonidos de baja frecuencia, y al comparar la forma de la cresta con la estructura del oído interno, sugirió que los individuos jóvenes producían sonidos de mayor frecuencia que viajaban distancias más cortas, mientras que los adultos podían producir bocinazos que podían escucharse en áreas mucho más amplias. Asimismo, un estudio reciente de los hadrosaurios crestados como Lambeosaurus, Corythosaurus e Hypacrosaurus por David Evans y sus colegas, encontraron que sus conductos nasales pueden haber tenido capacidades similares de producción de sonido y que sus oídos también estaban preparados para detectar sonidos de baja frecuencia. Y hablando de hadrosaurios con cresta, tal vez es posible que el Carnosaurus, un pariente asiático de Parasaurolophus, pudiera también emitir sonidos de baja frecuencia, aunque de momento el pobre tiene el cráneo incompleto. El Parasaurolophus usaría su sonido tanto para comunicarse con otros miembros de la manada, y como para advertir de posibles amenazas. También es posible que usaría la cresta para exhibirse durante la temporada de apareamiento. Volviendo a 1981, David Beisampel creó un modelo de las cavidades de una cresta de Parasaurolophus usando un tubo de PVC, que sonaba como una tuba cuando se soplaba. A continuación, la recreación del sonido. Un pequeño dato curioso, es que dicha recreación se parece un poco a los sonidos que emiten los Parasaurolophus de la película Dinosaurio de Disney, aunque más remasterizado. Esto me hace pensar que los Parasaurolophus de esta peli tienen un sonido mucho más realista que los Parasaurolophus de la saga Jurassic Park.